Bese yebo, sanibonani bafundi, njengoba ngishilo, sanamhla ngesesiNdebele. Ithini? IsiNdebele. IsiNdebele sethu namhla. Alright. Yeah. Thina sizakwenza indaba yokuzwisisa. Kodwa singakenza indaba yethu yokuzwisisa, funa siqale ngolimi. Ake ninginike amabala alova. Nikana amabala alova, ve, vi, vo, vu. Aqambeni. Yes, ma'am. Sacabanga, yebo, Beth, akusinike lokuqala. Bala. Ye, bala. Bala umnyango. Yebo, Kyle. Kyle. Valelisa. Valelisa. Good. Uma sesihamba Valelisa. Ye, siyavalelisa. Sengihamba, sengivalelisa. Elinye, nxa ufuna ukuphakamisa isandla sakho. Elinye, angizwa Ayanda ngapho. Khuluma. Ah, ufuna ukukhuluma, omunye usephinda nanko. Elinye. Elinye. Calbeth, sitshele. Uba. Lo va, ve, vi, vo, vu. Bobu. Ubani? Sithe vala, valelisa. Elinye ke? Yebo. Asiqambeni. Vula. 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 Yes, sithe siyavala umnyango siphinde senzeni? Sivule. Vula. Vule. Yeah. Behave. Asiqhubeni sizwe. Elinye ke? Qamba Talbeth, akuqambe sizwe. Yiliphi elinye? Ivevane. Ye, uvevane. Selake labona amavevane. Amavevane ayaphapha, mahle, amanye amhlophe, amanye alithanga. Ivevane. Nxa emaningi sithini? Amavevane. Ye, ibala elihle labo abaningi. Kyle, elinye ibala. Vuka. Elithini? Vuka. Ye, vuka. Abanye sebesebelele khonapha. Vuka wenze umsebenzi wakho. Ye, izamile. Khathesi thathani amapenseli enu libhale la. Asibhaleni. Bhala ibala elithi vika. Vika. Ah, Ayanda belihlale lingela amapenseli, kumele lihlale lilawo. Angithi sihlala sikhuluma ukuthi hlalani lamapenseli. Khulumile njalo singakaqalisi. Penseli lebhuku. Bhala elithi vika, sibone. Vika. Bhala. Bhale kuhle, ufithizele, ungaminyanisi. Vika. Nangu umuntu uyavika, bafuna ukumtshaya. Ngoba noseqedile ngo-behave, solibhalile behave, sibone njalo. Yebo, ngiyabonga, vika. Ungaqeda ukubhala ungitshengise. Safaka, ngitshengisa khona uyabhala. Ukhuthile sakho isifundo. Vika. Ngitshengisani phela nxa seniqedile. Sibone Talbeth. Usuqedile? Ye. Ah, wenze kuhle Kyle. Liyakhanya lakho? Ye, siyabonga. Ulizuzile lawa ngithi nguvika. Ayanda lo uyanda angapha lapho. Ngitshengisani sibone. Ye. Sizuzile angithi vika. Angithi ye. Khathesi mbhalelane lithi ivevane. Abe maningi. Amavevane. Amavevane. Bhala. Libahle namhla ligqoke ama-uniform enu angithi. Amavevane. Le behave. Yes, yone. Tshengisa phambili la. Sondeza eduze njalo. Ye, awuboni-ke. Uzuzile mntwana omuhle. Zafa ukazikhohlwa ngithi. Amavevane, sihlala sihlabela. Iyothi nasingamavevane sesihambile. Behave, akungitshengisi. Jeremy, asibone umsebenzi wakho. Sibone umsebenzi wakho, Jeremy. Ye, behave, ngiyawubona umsebenzi wakho. Ibhalwe siphambanisa. Kuthi amave. Ah, awuboni. Amave. Iye, ngithe amavevane, Ayanda lo uyanda amavevane. Awakapheli amavevane. Behave. Zile kuhle, kuhle, siyabonga. Amavevane. Yebo. Angithi ngamabala lawa alo va, ve, vi, vo, vu. Angithi? Iye, ngicela limbhalele njalo. Va, ve, vi, vo, vu. Bhalanini. Va, ve, vo, vu. Uvolovolo. Jeremy, suqedile ukubhala? Jeremy, uqedile ukubhala? Ubhalile? Ubhalile ukuthi va, ve, vi, vo, vu? Jeremy, angikuzwa mina, uyangizwa? Iye, kodwa nxa ubhala kumele ubone ukuthi uv wakho mfitshane, ngithi ngamabala amancane, akumelanga siwabhale ngamabala amakhulu. Angithi Talbot, iye, kodwa kuqondile, kodwa uv abe mncane. Yebo Kyle, yebo, ngiyawubona umsebenzi wakho kuhle. Khathesi lokucine labo vave mbhalela uvolovolo. Yazi umbhobho omncane kuthiwa luvolovolo. Uvolovolo. Bhala behave sibone. Ayanda lo uyanda. Bhala nini lani? Uvolovolo. Ungaqeda? Yi, awuboni-ke kuhle Talbot, subhalile masinyane njalo ye, subhale kuhle lo vu wakho mncane, siyabonga. Abanye asiqedeni. Kyle, asibone. Khona umsebenzi wakho. Jeremy, khoneni umsebenzi ngapho. Uvolovolo. Sondeza duzane. Sondeza duzane sibone. Uvolovolo. Yebo, sizuzile angithi. Behave, qeda. Ayanda, sibone. Ye. Aha. Lo volo, siyabonga. Umbhobho onjani? Umbhobho omncane. Ngamabala lalo va, ve, vi, vo, vu. Ye, ngibone uvolovolo. Angithi, khathesi ngifuna mhlambe akaqhubekele phambili. Siwabona amabala la sihambe sawakhumbula. Angithi lo nguvu wethu, asibaleni la. Iye, sonke vala. Angithi elandelayo. Vula. Vula. Vula, vula umnyango. Leli ke. Vula. Yebo, leli. Fika. Fika. Umuntu engakuchaya uyenzani? Uyafika. Siyabonga. Khathesi ngifuna sikhangele ibala elilo. Asithini? Yenza sibone. Uzwani ungathi uzwani la? Uzwa umoya, uyawuzwa umoya la? Nxa usithi ungezwa umoya la kutsho ukuthi ibala lakho lini. So ufuna ukuthi silange u h k p ko ku. Nxa sisithi ku, siyabe sithi sipho lesi, ku kumele kuphume umoya. Nxa isipho kuphuma umoya. Sezwani? Phu. Phu. So akungibhalele-ke khathesi pha, phe, phi, pho, phu. Bhaleni pha, phe, phi, pho, phu. Bhala behave. Bhala. Awuzwanga. Bhala pha, phe, phi, pho, phu. Pa, pe, Asiqaleni. A P Ko Pu. Pa pe pi po pu. Ye, Talbot seqedile masinyane kuhle Talbot. Ah, namhla uyajinga uyatshisa Talbot la. Yaphangisa sibone ekhaya. Ye, kuhle kuhle nxa siwabhala singawaminyanisi. Pa cheese kala pe pi po pu. Sibone Jeremy. Jeremy ambonanga kuhle, ngitshengisa kuhle. Ubamba ibhuku lakho kuhle, bamba kanje. Bambe kanje. Yibo siyabonga ngithi ye. Kuhle lawe Jeremy. Sembona uTalbeth, uKyle, uJeremy. Behave lo Uyanda kathi nalibhale pha. Yes, siqale sibona ka-Ayanda. Yebo, sibone Uyanda. Yebo, siyabonga. Ayanda sibone kuhle kwakho. Ye, siyabonga. Behave. Sokusele wena ngicela ukubona khanya ngane yakho behave inxenye asizwanani kuhle angithi. Ye, kodwa ngithemba ukuthi uyangizwa. Nguphaphe phipho phu. Khathesi nikana amabala lo phaphe phipho phu. Sibone. Amabala. Ngicelana amabala. Yebo, selingizwa kahle? Selingizwa yebe, lingasangizwa ngithi ngithe ngicelana amabala anjani alophaphe phipho phu kulokunye okusiphambanisayo kancane kuzalunga kodwa angithi. Phuma. Ngubani? Phuma. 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 Iye, phuma. Phuza. Angithi inye ke Talbeth. Talbeth. Elinye ke? Pheka. Pheka. Iye, umama uyapheka. Ehe, elinye Kyle. Phandle. Pa. Phandle. Ye, phandle. Siyadlala phandle. Singaqeda ukufunda siyadlala phandle. Ayanda? Phambili. Phambili. Ye, phambili. U-Ayanda uphambili kuka Uyanda ngithi phambili. Behave. Behave. Siyakwamukela njalo Tafadzwa. Senza amabala lo pha, pe, pi, po, pu. Behave, ngicela ibale lo pha, pe, pi, po, pu. Behave. Behave. Pheka. Ye, pheka. Sesikhulumile. Pha. Pa, La. lapha. Phansi, yebo. Ah. Phakamisa. Ye, phakamisa isandla. Lonke phakamisani izandla sibone. Phakamisa isandla. Ye, alibonile. Jeremy, akusinike lokugcina. Jeremy, sithi phansi laphana ke. Jeremy, laphana nga. Phansi. Jeremy. Nxa into ingekho phansi iyabe ingaphi? Mama. Ye, Phezulu. Ngisakhuluma ye, good. Phezulu. Ibala elithi phansi liphikisana lithini phezulu. Ye, siyabonga. Khathesi asibhaleni sibone. Ngibhalela ibala elithi phela. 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 Isitshwala sethu sesizaphela. Phela. Phela. Hayi lutshengisa mina subhalile phela. Eh. Good. Siyabonga. Singakhohlwa ukufaka u ye. Yebo, Talbert siyabonga. Zuzile. Ayanda. Yebo, siyabonga. Jeremy. Yebo. Uyanda. Uyanda, sibone lakho. Yebo, siyabonga. Behave. Cela ubone lakho. Phela. Ye, kumele sifitizele, singekele ukufitizela ngiyabe ngasaboni ibala lakho. Phithizele kakhulu nxa ubhala behave, angithi? Yebo, siyabonga. Phela, angithi? Khathesi ngifuna ubhale elithi phuma. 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 Sengizaphuma ngiye phandle. Phuma. Yebo, Talbert, siyabonga. Sezuzile uTalbert, sebhalile waqeda. Asiqedeni abanye. Jeremy. Yebo. Phuma, siyabonga Jeremy. Kyle. Ye, namhla liyazuza lonke. Behave. Yebo, phuma. Ayanda, lo Uyanda lapho sesimelele lina. Phuma. Yebo, basabhala lapho, khanya ngani labo basaphuza kancane mbe ngomtshina wabo ongahambi kuhle. Siyabonga ngamabala kapha, phe, phi, pho, phu. Ngemva kwesifundo uzambhalela amanye amabala, ngithi alo va, ve, vi, vo, vu, lalo pha, phe, pho, phu. Ye, nginika ibala eliqala ngovu. Nxa ngisithi umnyango, ngithi umnyango, vu, umnyango. Singathini? Vu, umnyango. Vula. Ye, vula umnyango. Imitsho khathesi. Kumbe ye, vala umnyango. Ah, lina liyayenelisa, ngithi umoya uya v. Asebeni, umoya uya Kyle, umoya uyavu. Liza. Umoya uyavu. Asiqediseni sonke. Vuza. Umoya uyavu. Vunguza. Eh, umoya uyavunguza. Xa kulomoya phandle ubona izihlahla zinyikinyeka, sithi umoya njani? Uyavunguza. Angithi siyabonga, liyazazi iziqa zenu, siyabonga kakhulu. Khathesi ngizalibalela indatshana kulohambo lwake lwenziwa ngabanye abantwana. Ngifuna lilalele, liphendule imibuzo. Lilalele, liphenduleni? Lilalele, liphenduleni? Imibuzo. Imibuzo. Ye, lalela. Thina sake savakatshela lapho okugcinwa khona izithombe zezinyamazana. Savakatshela lapho okugcinwa khona izithombe zezinyamazana. Izithombe lezi zabunjwa zafana xathu lazo inyamazana. Sabona isilwane, indlovu, indwangu, inkawu, idube lezikhova. Isikhova sasilamehlo amakhulu njalo sihamba ebusuku. Sakholisa sibili ukubuka inyamazana lezi. Sesiqedile ukubuka, sahlala emthunzini, sadla umphako esasibuye lawo. Lizwile indatshana? Ye, laba babevakatshele endaweni lapho okugcinwa khona izithombe zezinyamazana. Ngesikhiwa sithi yi-museum. Yini? Yi-museum. Museum. Bangaki abake bahamba emuseum? Lake lahamba emuseum? Abanye lahamba lisase preschool, angithi? Ye. Ye. Yebo, lawo wake wahamba phela. Ye. Ngizabala njalo ulalelisise bese siphendula imibuzo. Thina sake savakatshela lapho okugcinwa khona izithombe zezinyamazana. Izithombe lezi zabunjwa zafana xathu lazo inyamazana. Sabona isilwane, indlovu, indwangu, inkawu, idube lezikhova. Isikhova silamehlo amakhulu njalo sihamba ebusuku. Sakholisa sibili ukubuka inyamazana lezi. Sesiqedile ukubuka, sahlala emthunzini, sadla umphako esasibuye lawo. Zwile njalo? Ye. Asiphenduleni imibuzo. U-Ayanda lo Uyanda sebeye ngaphi? Abantu laba bavakatshela ngaphi? Emuseum kumbe egangeni? Ngubani ozwileyo? Abantu laba embala ngabo bavakatshela ngaphi? Behave. Behave, bavakatshela ngaphi? Museum. Ye, good, ye, bavakatshela ngaphi? Emuseum, ngoba babona izithombe zezinyamazana. Inyamazana lezi zaziphila inyamazana lezi, yebo kumbe hatshi? Mhlawumbe? Yebo. Zaziphila inyamazana abazibonayo, yebo? UTalbert uthi zaziphila inyamazana abazibonayo. Jeremy, wena? Hatshi. Hatshi, zazingaphili inyamazana lezi, zazifile. Kuthiwa kwakuyizithombe. Isithombe yinto efana lento xathu kodwa ingayisiyo, so zazingaphili, angithi? Akungiqambele ezinye inyamazana eziqanjiweyo. Kuthe babonani, Kyle? Babonani, Kyle? Babonani? Nyamazana. Isikhona. Babona isikhova. Isikhova inyoni ehamba ebusuku. Babonani, Talbert? Indwangu. Indwangu. Silwane. Indwangu. Ye, babona indwangu, behave, angithi? Jeremy, babona lani? Babona? Indwangu. Ye, indwangu sesizwile. Ezinye ke? Inkawu, liyayazi inkawu? Emonkey. Babona le nkawu. Babona lani futhi? Isilwane. Ye, babona lezilwane, angithi? Ye, babona inyamazana and kuthiwa bakholisa kakhulu. Sebeqedile ukubona inyamazana, benzani? Benzani sebebonile inyamazana? Benzani, Jeremy, sebeqedile? Kyle? Badla umphako wabo. Badla umphako. La liyathanda umphako, angithi? Mahlala mbijana selifuna ukudla umphako, selisidla umphako. Lilawo umphako khonapho? Eh. Yebo, ah, nxa sisendlini asilamphako. Umphako sithwala nxa sisiya kwenye indawo. Bakholisa. Ngakho-ke ngemva kwesifundo lesi ngizathumeza njalo imibuzo mayelana lendatshana le engiyibalileyo, ukuthi ngizwe ukuthi lina lenelisile yini ukuzwisisa, angithi? Iye, so siyabonga okwanamhla. Siyacela ukuthi abazali benu balithathe impikitsha ligqoke amayunifomu enu wona la, bese liwathumezela, angithi? Liwathumezela kumbalisi, angithi, amapikitsha enu, angithi? Kusasa singakhuthi, siyabe sikhuluma ngakho konke kade lokhu sikufunda, bese senza umhloliso ngemva kwezifundo zethu. Senza lokho okuthiwa yi-revision. Kuthiwa kuyini i-revision? Yezifundo zonke esazifundayo, zingaba ngezesikhiwa, imaths esithi yinombolo, labo-heritage and social studies, zonke izifundo esazifundayo, kusasa sizazama ukuthi sigcwalisise ngazo. Ngakho-ke lingakhutha, ngithi belingabantwana abahle namhla. Siyabonga, siyathaba njalo ukuba lani. Sizabonana kusasa. Bye bye. Don't forget to have photos. Let your parents take photos of you in your uniforms and you send them on the WhatsApp group. All right, so see you tomorrow when we have our revision lesson. Bye. Say bye to each other. Bye, Jeremy. Bye, Behave. Bye, Kyle. Bye, Talbert, Uyanda and Ayanda. Bye. See you tomorrow. Bye, Bye, Bye. Bye. All right. Bye. Bye. Bye for today. Bye. See you next lesson. See you in the next lesson very soon. Yes. See you.